Vísperas. Santa Laura Montoya, Virgen y Fundadora. En Colombia. Memoria obligatoria. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Himno. En la paz de mi alma, Señor, solo sé yo decirte que sí. Este sí es presagio de vida sin fin, que enciende de amor un volcán sobre mí. Cada vez yo quisiera, mi Dios, palpitar, palpitar solamente por ti. Gritaré, mi Señor, siempre sí, diciendo feliz sin temor, siempre sí. Amén. Salmodia. Oh Señor, no tengo otro gusto que hacer tu voluntad. Salmo 121. Qué alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Jerusalén está fundada como ciudad bien compacta. Allá suben las tribus del Señor. Según la costumbre de Israel, a celebrar el nombre del Señor. En ella están los tribunales de justicia, en el palacio de David. Desead la paz a Jerusalén, vivan seguros los que te aman. Haya paz dentro de tus muros, seguridad en tus palacios. Por mis hermanos y compañeros, voy a decir la paz contigo. Por la casa del Señor, nuestro Dios, te deseo todo bien. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh Señor, no tengo otro gusto que hacer tu voluntad. Jesucristo es el gran sembrador de la divina semilla. Salmo 126. Si el Señor no construye la casa, en vano se cansan los albañiles. Si el Señor no guarda la ciudad, en vano vigilan los centinelas. Es inútil que madruguéis, que veléis hasta muy tarde, los que coméis el pan de vuestros sudores. Dios lo da a sus amigos mientras duermen. La herencia que da el Señor son los hijos. Una recompensa es el fruto de las entrañas. Son saetas en mano de un guerrero, los hijos de la juventud. Dichoso el hombre que llena con ella su aljaba. No quedará derrotado cuando litigue con su adversario en la plaza. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesucristo es el gran sembrador de la divina semilla. Mi alma se siente firme, está cimentada en Cristo, el Señor. Cántico. Efesios capítulo 1, versículos 3 al 10. Bendito sea Dios, Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos ha bendecido en la persona de Cristo, con toda clase de bienes espirituales y celestiales. Él nos eligió en la persona de Cristo antes de crear el mundo, para que fuésemos consagrados e irreprochables ante Él por el amor. Él nos ha destinado en la persona de Cristo, por pura iniciativa suya, a ser sus hijos, para que la gloria de su gracia, que tan generosamente nos ha concedido en su querido Hijo, redunde en alabanza suya. Por este Hijo, por su sangre, hemos recibido la redención, el perdón de los pecados.
el tesoro de su gracia, sabiduría y prudencia, ha sido un derroche para con nosotros, dándonos a conocer el misterio de su voluntad. Este es el plan que había proyectado realizar por Cristo cuando llegase el momento culminante: hacer que todas las cosas tuviesen a Cristo por cabeza, las del cielo y las de la tierra. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi alma se siente firme, está cimentada en Cristo, el Señor. Lectura breve. De la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios, capítulo 7, versículos 32 al 34. El soltero se preocupa de los asuntos del Señor, buscando contentar al Señor. La mujer sin marido y la soltera se preocupan de los asuntos del Señor, consagrándose a ellos en cuerpo y alma. Responsorio breve. Llevan ante el Rey al séquito de vírgenes, las traen entre alegría. Llevan ante el Rey al séquito de vírgenes, las traen entre alegría. Van entrando en el palacio real. Las traen entre alegría. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Llevan ante el Rey al séquito de vírgenes, las traen entre alegría. Cántico evangélico. Ven, esposa de Cristo, recibe la corona eterna que el Señor te tiene preparada. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes, y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de la misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ven, esposa de Cristo, recibe la corona eterna que el Señor te tiene preparada. Preces. Alabemos con gozo a Cristo que elogió a los que permanecen vírgenes a causa del reino de Dios y supliquémosle diciendo: Jesús, Rey de las vírgenes, escúchanos. Señor Jesucristo, tú que como esposo amante colocaste junto a ti a la iglesia sin mancha ni arruga, haz que sea siempre santa e inmaculada. Jesús, Rey de las vírgenes, escúchanos. Señor Jesucristo, a cuyo encuentro salieron las vírgenes santas con sus lámparas encendidas, no permitas que falte nunca el óleo de la fidelidad en las lámparas de las vírgenes que se han consagrado a ti. Jesús, Rey de las vírgenes, escúchanos. Señor Jesucristo, a quien la Iglesia Virgen guardó siempre fidelidad intacta, concede a todos los cristianos la integridad y la pureza de la fe. Jesús, Rey de las vírgenes, escúchanos. Tú que concedes hoy a tu pueblo alegrarse por la fiesta de Santa Laura Montoya Virgen, concédele también gozar siempre de su valiosa intercesión. Jesús, Rey de las vírgenes, escúchanos. Tú que recibiste en el banquete de tus bodas a las vírgenes santas,
admite también a nuestros hermanos difuntos en el convite festivo de tu reino. Jesús, Rey de las Vírgenes, escúchanos. Oremos con Jesús, diciendo a nuestro Padre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Oración final. Dios de poder y misericordia, que elegiste a Santa Laura Montoya Virgen para propagar la fe entre los más débiles y alejados, concédenos por su ejemplo que contemplando el rostro de Cristo, ganemos para Él con la caridad muchos hermanos. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo, en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén.